Upgrade keamanan pengelasan kamu dengan fitur VRD. Sengatan listrik saat mengelas di area basah atau lembab adalah bahaya yang nyata. Hal ini dapat menyebabkan cedera serius, bahkan kematian. Kenalkan mesin las Deidentik 200 Plus dengan fitur VRD. Fitur VRD ini hadir untuk melindungi kamu dari bahaya sengatan listrik. Untuk membuktikan seberapa penting fitur ini, kami melakukan pengelasan di material yang direndam air. Nah, Sobat Deiden bisa melihat sendiri, saat proses pengelasan plat, pengguna benar-benar tidak mengalami sengatan listrik sama sekali. Jadi, tunggu apa lagi? Lindungi diri kamu dengan cara beralih ke mesin las Deidentik 200 Plus yang sudah memiliki fitur VRD.